Мшыбзиақәа, ахәыҷқәа, иахьа шәаргьы саргьы аԥсуа нбанқәа ҳҵоит. Урҭ ранҵашьа зхәыцыз Дырмит Гәлиа иоуп. Зынӡа иҳамоуп 64 нбан. Шәааи, анбан аҩышьа ҳахәаԥшып, нас иара злоу ажәагьы ҳаԥхьап. А, амра. Б, абираҟ. В, авырвын. Г, абгахәҷы. Гь, аҳаргь. Гә, агәил. Ӷ, абаӷыр. Ӷь, адаӷь. Ӷә, аӷәра. Д, адаул. Дә, адәыӷба. Е, аеш. Ж, абжы. Жь, ажьа. Жә, акарпыжә. З, анапхаз. Ӡ, аҵымӡ. Ӡә, аӡәӡәага. И, ахиаала. К, амаркатыл. Кь, акьанџьа. Кә, акәыкәбаа. Қь, абаҭқан. Қь, ақьачақь. Қә, ақәа. Ҟ, аҟыз. Ҟь, азараҟьа. Ҟә, амаланыҟәа. Л, аҳаираплан. М, ампыл. Н, анышь. О, алимон. П, апарпар. Ԥ, аԥсыӡ. Р, ахьычԥаԥыр. С, аласба. Т, акәтаӷь. Тә, ԥынҵатәыҩа. Ҭ, амаҭ. Ҭә, аҭәыҭә. У, акәу. Ф, ажираф. Х, ашьхыц. Хь, ахьаԥарч. Ҳ, аҳа. Ҳә, аҳәынаԥ. Ц, аца. Цә, амацәаз. Ҵ, аԥсаҵла. Ҵә, аҵәа. Ч, амқьаԥыжәҭырч. Ҷ, аҷых. Ҽ, аҽы. Ҿ, ахаҿы. Ш, анаша. Шь, акәҷышь. Шә, ашәҭ. Ы, амашьына. Ҩ, аҩны. Џ, аџыш. Џь, апатырџьан. Арԥшқага дырга, ахаргьежь. Даара ибзиоуп.